Ye hai mera hero. Chwngno nugwi. Iko ani mai. Hello, good morning. Tei lamsogo norok jotono ani kwtal vlog o. Tabuk ang phung ang siri siri brush khai paikha, mwkhang soi paikha, tabuk ang twi nungwi tongo. Ani ukulukni porda sida kosom suinai kha, kasa kakliyo. Hwnkhe tabuk phung ani ang kakamukno tanai, mane kakamuk bwtwi sanai ta alu rwui, hwnkha khe da bo buphung kwrwi phiya ba. O da ni buphung kogwi thangkha hamya wngwi, hwnkha khe karai bo kwrwi, hwnkhe ba bolo ma tan sinai bwle bol chor da hamno sai maliya, hwnkha khe khamplai nakha ang tabuk yakung rwui ya diba sikamuk kwbangma tanani hwnkhe ba. Hwnkhe twi naui ang bono tabuk tannai mui songnai ta, mui songwi tongo ang tabuk. Naidi bahai khe songkha norokno phunuknai do. Ekdom bahai berma rwjak bo bahai jip jip khe motomwi tongkha ta, ekdom thas wng tongkha, kolwi naimale teibo thas wng sukha. O mui karna karna o ang kaisa mosola bo rwi rinai, hinkhe ani mui mungkha tabuk ang mai chanani aswkha, alu hwnkhe chaliya ang ani chwlano rwi rikha eko. Amse mai teibo ano bogwi rwi rio. Ang dong bai khaiwi mai chanai da kwrwi. Ang tabuk voice over khai tongma se sidano watwi wawi pherang kogwi da da wng tongkha hwnkha khe. Thwi bwsaui ang kwtwi kisa chainanai, tini sonibar bazarni hwnkha khe thaipung bo kain kaisa no chainakha. Thaipung omo kwrak se, mane norom khe chaimaya ang, kwrak hwnkhe se thokjago hwnkha khe. Tak dogano sok paiwi kolomani sidano satung tungmani kolomani. Manung sukha hwnkhe current phaima nugwi ang tabuk dogan bisingo fan tongna hinwi thangkha ta. Hwnkhe fan tongwi se kisa sori rok thanda wng sio. Tak hwnkhe phataro o joto baino bamjago ta, ekdom kha kaham na naithok. Agi hwnkha khe teisa toro tabuk hwnkha khe toro rwk tangwi khe ramwi thangkha borok kaham. Chwng rok bai siniya phano ahai bamjago bo. Belai kheno mar khe hamjago ang. Haino hai phung kaham tei lamsogo jotono no teisa kwtal khe chini latrine baithangmani ang norokno phunukjakya. O thanai 28 tarik rogo wngkha na, cyclone phai phuru chini bo latrine baithangkha pura. Chwng tabuk hospital rogo se thangwi khima tongo. Chini latrine baithangkha hwnkhe ba. Nokno phunuknai do tabuk chini latrine baimani. Omo mo chini latrine baimani obo. Pura o tola se sinjak phaio. Tei kisa ni bagwi chini nok sinjak hwnkhe baithangkha bo chwng se. Chwng se thwikhamu. Jodi sal kwthang kwthang latrine o kebo phai tongmani hwnkha khe, latrine o kebo tongo hwnkha khe sin sira jai khe thwikhamu aswk buphang kotorma bai. Abo bo ano rakhai. Ha? Ma khiya, oro oro no berai khiya tongo. Om ta mikhumo khaklai jang kha berai tong haro. Tini hwnkhe roibar chwng girja thangmani mai mui rok to song paikha ang. Hwnkhe borok twi kangjak tokha twi tonwi ri phaigrana ho twi. Buphang ramani oko i twi kangjak ta. Ogo kisi sakha khulukjak tong le. Bo chikon no bukhuk. Chikon bo tong, kotor bo tong ta. 28 tarik bai mani hwnkhe 29, 30, 31 o da mas thangkha mo. Na 30 o pogwi thangkha. 1 tarik, 2 tarik, 5-6 din hai tongkha ta. Tei phungni mui tam tam nai do, tak mai chanai. Mai se da. Koita baje ba? Tak phungni mui hinkhe mikhon chok, godok tei batima baja. Mai chabai darap mwkhang rok sui baikha. Tabuk girja thangna bagwi jai wngra nakho. Mwkhang sibrum sabram wngjak. Mai chabai mani mwkhang suina kha kaba. Jai wngra nakho. Norokni thani ang sana muchungo, jara ani channel no subscribe khaiya kwrwk, please dakti dakti khe subscribe khlai ridi, tei video no chajak tongkhe hwnkhe like bo ridi, tei norok bahai kheno puila ni simi paithak jora ano choya karwi logi ri tongdi, tei video no skip rok ta khaidi do, nai tongdi puila ni simi paithak jora hai kheno choya karwi. Bui hai bo kok rok rwngya, hwnkhe kok rok sanani hwnkha hwnkhe tei tamo kok no sanai hinwi rogo uansugo ta, mane kok satai rok kwrwi paithango ta, hwnkha khe bui sob somoi video khlainai rok se kok rok bo rwngo, hwnkhe ang le sob somoi video bo khaiya, hwnkhe ba kok rok bo rwngya, kok rok bo kwrwng wngna nango hai da vlog rok khainani hwnkhe. Eko tabuk hwnkha khe chwng girja thang tongo, lama o khuta, hwnkhe tabuk khe girja phai sokphaikha, girja rok start wngya kho, tei obo hwnkha khe chini pastor kwtal. Nini o hamari rokno. Ani hik tongo, bwsajwk khoroknwi tongo. Ani bwsajwk chikon 1 mas simi wngkha. Ani bagwi ang bai pal phai maya wngkha. Kaitorni khairokmani bagwi chini twiphangrokni bisingtwi sama. Bini a sajlano poito khlainai borok bo komor yaui mwthangjak khlai manna twi khe bono rohor kha. Chwng oro kok bujinani kwbangma chini bagwi, chini bagwi hamari tongo. Girjani phaikha hwnkhe no o 2 kilo o achuno rang tisa rwnani hinwi chwng thang tongo. Bini batani rang tisa rwnani bagwi ta hwnkha hinkhe chwng tabuk eko lama o thangwi tongo. Bongni oro hacham bongni yang nokholai tongo, bongni oro sokpaikha ta. ये है मेरा हीरो। Ang kwlai khele. Kwlaiya. Chwng borokni oro phai sokpaikha, hinkhe borokni banta thanda slice, hinkhe biscuit tai apple oborok tubui riphaio ta. Chwng phai phuru tei borokno chwng chanai manwirok kwlangwi thango, tang hinkhe bura buri chwk belai borokno tabuk kaham kaham charina nango, borokni oro tabuk chwng kokrok salai tongo ta. Swrapsa kokrok sabai kheno chwng phai paikha. Bong bwrai tongma hai khe. Ikle muya. Ako. Oh, kubuya. Kaisa kolok wng tongkha oro. Bamai chala khani. Oh, oh. Kolom sukai sinano. Aini phai sokpaikha hwnkhe no. Mai se paigrikha. Mai o khuimani. Kolom suka. Tak phen tonglai tongo. Bo khai. Tam khai tongo. Tam khai ya. Hwnkhe, tini bagwi ani vlog komsok jagano. Tata.